Halo sahabatku semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya hari ini? Ya, semoga sahabat semuanya dalam kondisi sehat selalu ya, panjang umurnya dan banyak rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Oke, pada kesempatan kali ini ya, saya akan sedikit memberikan tutorial lagi ya, yaitu cara melatih ya anakan burung percukan yang kemarin yang baru saya dapat ya, agar cepat mandiri ya, bisa makan sendiri, bisa minum sendiri ya. Seperti apa caranya? Yuk kita saksikan bersama-sama. Oke, sebelum ke topik pembahasannya, perlu sahabat ketahui semuanya bahwasannya ini anakan percukan ya yang kemarin saya dapatkan dari sangkar atau sarang burung liar ya, yang kurang lebih ya saya pelihara selama 1 minggu ya depan saya ini ya. Kondisinya kemarin itu belum bisa nangkring ya, belum bisa nangkring, akan tetapi sekarang kondisinya sudah bisa nangkring. Nah, usia seperti itu, nah saatnya waktu yang tepat ya, waktu yang tepat ya, supaya burung kita itu cepat mandiri itu seperti apa ya, burung kita cepat mandiri itu ya seperti apa yang kita lakukan ya. Jadi ya yang pertama hal yaitu kita harus melatih bahwasanya anakan burung tersebut itu harus bisa makan sendiri, dalam artian mandiri ya. Oke, maka dari itu ya saya akan memberikan tutorialnya hari ini ya, bagaimana sih cara melatih anakan burung ya agar bisa makan sendiri. Oke, kita langsung saja praktekkan dan saya akan memberikan tutorialnya bagaimana sih cara merawat atau melatih ya anakan burung percukan ya, ini ya khususnya gitu ya istilahnya. Burung yang lain juga saya terapkan cara seperti ini agar bisa mandiri atau cepat mandiri, cepat bisa makan sendiri ya. Caranya seperti ini, kita sediakan aja nih ya, misalkan cepuk minum, kemudian cepuk yang kosong kita taruh di sisi kanan dan sisi kirinya yang seperti ini. Di sini ada pakan ya, di sini sementara saya menggunakan pakan ya, umpan jangkrik nih ya. Oh ya, kelihatan nggak? Nah seperti ini. Nah caranya seperti ini ya. Kenapa jangkrik ini saya celupkan ke dalam air ya? Pada dasarnya burung seperti ini itu masih belum bisa makan ataupun minum sendirinya, makanya saya kasih air biar makan sekaligus minum ya. Jadi kita nggak usah ngasih minum lagi gitu. Nah caranya seperti ini guys ya, sahabatku semuanya perhatikan ya. Nah kita ambil satu persatu jangkrik ini ya, terserah mau menggunakan lidi, mau menggunakan pinset ya, terserah ya. Nah kita ambil satu-satu, kita suapin dahulu nih di mulutnya ya, kita pancing suapin dulu di mulutnya. Nah kita kasih dulu ke mulutnya biar tahu ini kalau ini makanan. Nah selanjutnya jangkrik yang kedua, nah kita arahkan ke mulutnya, tapi jangan langsung kasih ke mulutnya ya. Nah kita arahkan ke sini, kecepuk pelan-pelan. Nah biar dia itu tahu gitu kalau di sini itu tempat makan dia ya. Nah, seperti ini tuh, selang-seling aja. Nah ini kenain lagi, baru ini ke mulutnya lagi tuh, kenain lagi, jadi seling ya. Kita suapin langsung ke mulutnya biar dia makan ya. Kemudian selanjutnya kita arahin ke mulutnya, namun jangan sampai dia itu memakannya, tapi kita arahin pelan-pelan ya, seperti ini tuh, ke arah sini. Nah tuh seperti ini, jangan sampai masuk ke mulutnya. Nah taruh di sini tuh. Jadi agar anakan tersebut itu bahwa di sini tuh tempat makan dia gitu, tahu ya. Lakukan seperti itu ya. Ini ya saya lakukan selama 2 hari ya. 2 hari itu udah bisa langsung makan sendiri. Nah buktinya seperti ini. Yuk. Oke, kira-kira seperti itu ya yang bisa saya sampaikan untuk tutorial cara
memberikan atau melatih anakan burung ya. Di sini saya praktekkan menggunakan burung anakan ya truk-trukan ya. Bisa juga diterapkan di burung-burung lainnya ya. Semoga bermanfaat. Oke, seperti biasa ya, saya minta dukungan kepada sahabat semuanya untuk klik tombol subscribe dan like-nya agar saya lebih semangat lagi dalam bikin video-video berikutnya. Ya, kurang lebihnya saya minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kicau mania. Teteo.